Inggih, gelisin titiang mangkin nyarihayang sapamargin Ida Sang Prabu Darmawangsa. Déwa Ratu Agung, pamargin Ida Sang Prabu Darmawangsa, wiakti maendakan panggihin Ida. Makadinnya tukad, pangkung, gunung punika sané tegeh sajurang, sapunika kapanggihin antuk Ida. Duh, sawat sampun pamargin Ida Sang Prabu Darmawangsa. Né mangkin saget Ida mangkin. Ring ayo tano setano. Uya kawénten siosan né panggihin Ida Sang Prabu Darmawangsa punika wantah ayatana kalawan setana. Lan neraka. Sané kabaosang ayatana setana. Uya ja wénten sios punika wantah watesan swarga kalawan neraka. Irika ida ngalintang. Wantah ring wewidangan ayatana setana Ida Sang Prabu Darmawangsa nglintangin. Ngalodang. Ida mamargi. Malih raris Ida Sang Prabu Darmawangsa mamargi. Wantah ngelodang Raden Pangardi mangkin. Iri raris Rikanjekang Ida mamargi ngelodang. Malih saget Ida mangkin nyingakin. Iya maniloka. Boya ja wénten sia sané kacingak antuk Ida Sang Prabu Darma Wangsa. Wantah yama nilokané. Nanging samar saru pisan. Genah yama nilokané. Durung tinglas sida ngantenang kantun samar saru adi sida nyingak. Genah yama nilokané punika. Durung sinah Ida nyingakin, riantuk doh samar saru adi sida nyingakin. Ngalih Sang Ida Mamarga. Tan mareng Ida Sang Prabu Darma Wangsa. Nglanturang malih Ida mamargi. Meled pisan gelis uning. Mapunten pikayunan Ida Sang Prabu Darma Wangsa. Mangda gelis raris sida muni. Inggih Sang Catur Pandawa. Maka pamekas mangda gelis raris sida kacunduk sareng arin-arin Ida Sang Catur Pandawa, Sang Bima, Sang Arjuna, Nakula sareng Sang Sahadewa. Miwah Sang Drupadi iku. Raukin ring rabin Ida Sang Drupadi. Sapunika maka unteng katujon Ida, gelis raris Ida mamargi. Nanging rungkah antuk Ida. Nanging dahating rungkuh sripit pisan. Margi sané kalintangin antuk Ida Sang Prabu Darma Wangsa duk punika. Langkung sripit mamargi. margin Ida. Marginé sané kalintangin antuk Ida Sang Prabu Darma Wangsa Peti Ratu Agung. Ngayuang dakating ngéwuhin pisan, rungkul tur mangkin dakating sripit. Beli mana cepet.